Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dulu ya. Ulangi lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat jamaah Masjid Baitul Hamdi yang dimuliakan Allah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini. Sebagaimana biasa saya hadir setiap hari Kamis yang ketiga. Mudah-mudahan kehadiran saya dapat menambah wawasan ilmu bagi kita bersama. Dan kita mendoakan semoga yang hadir malam ini Allah mudahkan rezekinya, amin ya rabbal alamin. Allah sehatkan selalu, tak kurang suatu apapun. Salawat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita ketahui bersama tahun 2025 lah Nabi le. Awak akan masuk tahun 2026 Masehi. Jadi kalau Masehi perhitungannya adalah tengah malam jam 00 perputarannya. Itu namanya bulan Syamsiah. Kalau awak agama Islam bulan Qamariyah. Ya. Ini awak dalam bulan Jumadil akhir sebantolai Rajab. Secara di bulan Masehi awak lana abile bulan Desember ini, maka perputarannya tengah malam. Setiap orang memperingati tahun baru Masehi itu tengah-tengah malam, membunyi-bunyi trompet, berpasang-pasangan. Ini nyatolo soleh, anak orang le, kali ini nyatolo le nak, kena awak dulu, ya. Kalau bulan Qamariyah perhitungannya setelah terbenam matahari. Di kalau kini kok laju mana? Lại con gì vô cái này là du man Jadi tahun 2025 kan awak tinggalkan. Tahun 2026 kan awak hadapi. Apa modal kita? Boleh Pak? Apa modal kita untuk mengisi tahun 2026? Maka pada malam aku sampaikan 6 macam modal umat Islam memasuki tahun 2026. Berapa macam? 6 macam. Mau ngaji pakai macam. Bulan potong berapa macam? Bulan potong berapa macam? Nak tekan 6 macam je juga kan? Baik.
Tahun 2026 banyak tantangan yang akan kita hadapi, terutama kita sebagai orang Islam, kita sebagai warga muslim. Sebanyak-banyak ujian dan cobaan yang kita hadapi. Untuk itu kita perlu modal. Apa modalnya? Yang pertama, kata Syekh Syed Sabiq, ya, mengatakan modal yang pertama kuwatul akidah. Kuatkan akidah, kuatkan keyakinan. Kalau kurang iman awak gawat awak. Apa kata Allah dalam surah Al-A'raf? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lapatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Qa'amu seandainya maulah kalian beriman dan bertakwa, kuat akidah kalian, la patahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Kami berikan keberkatan dari langit dan keberkatan dari bumi. Nentundu hujan dan membawa barakat. Kenapa banjir-banjir di 3 provinsi nya? Kalau hujan membawa apa jadinya itu? Karena hutannya sudah digundul, ya kan? Jadinya timbullah tanah longsor, timbul bermacam-macam. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la patahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Kami berikan, kalau kalian beriman, bertakwa, kami berikan keberkatan dari langit dan keberkatan dari bumi. Nah, ayi pancuran tabi, na ulam pucuk menjulai, daun hijau tampuk berkata, rezeki murah. Dulu ini walakin kazzabu, kalian berpaling mendustakan ayat-ayat Allah. Fa'aznahum bima kanu yaksibun. Atemul kalian basi kojo turun buat turun. Insyaallah Allah Taala awak sendiri puluhan ribu hektar hutan itu digundul, Pak. Tak ada penyerapan lah. Iman cakor itu ya. Maka orang beriman, masyarakat yang beriman, ikut yang kita kehendaki. Ina selamat ibu awak. Modal yang pertama apa? Kuat iman. Iman awak banyak, iman telur ayam, pantang telontung poca. Iman sayu bayam, pantang pagi di Bali lelayu. Iman kerupuk, peniangin. Ndak berdoa leh. Apa nas mayang? Ponennya itu sedonya. Apa namanya? Ponen. Kan? Itu iman orang lama mau diturun. Makwa ma'ama apa-apa peko adalah memupu iman. Al-imanu yazid wa yankus. Iman ko bisa bertambah, bisa berkurang. Bisa bertambah dengan ketaatan. Bisa berkurang dengan kemaksiatan. Ini cuma di dalam juru mana kah? Ibu turu ibu bulan puasa kuat iman awak ro. Yang berpuasa saudara, habis puasa habis lo iman. Kuatkan keimanan. Bila awak kuat keimanan awak,
InsyaAllah selamat di awak. Punya suami-suami yang beriman, punya istri-istri yang beriman, punya pemimpin-pemimpin yang beriman, selamat awak. Tapi kalau awak tidak tahu keimanan, hancurlah kita. Iman kau cendol apa? Cendol baru api. Lain tak baru tu ketek, bisa diambil, nyalur. Tapi kalau tak le baru ketek jur. Pergi ke masjid kau de iman awak pergi ke Mega kenya. Awak puasa tu karena iman. Orang pergi haji karena iman. Semua kita kerjakan amal karena dorongan keimanan. Ya, ama perlu umat Islam butuh keimanan yang kokoh. Kalau lah awak menahu keimanan dengan godaan-godaan sekarang ini sangat berbahaya. Dah, itu yang pertama. Yang kedua, kuwatul ilmi. Kuat ilmu pengetahuan. Dah, menahu ilmu awak. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Orang yang takut kepada Allah adalah orang yang berilmu. Kadang dipengaruhi berilmu tak berilmu. Ya. Kalian dengar dulu. Kalau kalian tak sekolah le, tak menahu ilmu le, modal kalian hanya tulang lapang kawye. Bakajo lah awak le, bakajo kawye. Dia apa? Nak menahu ilmu dah. Umur 30 bau, bantuklah channel 80. Dia apa? Dia apa? Kojo kawye. Itu dia. Pak Habibie meninggal ahli teknologi pesawat terbang, masih menerima lagi royalti keuangan ilmunya itu. Bayangkan apa? Udah mati. Jadi itu dia Pak. Maka orang beriman, orang Islam kau harus awak menahu ilmu. Ada yang ahli hukum, ada yang ahli ekonomi, ada yang kedokteran. Kita tengok nama ini. Apa awak nama nahu? Sarjana hukum. Lepas orang awak nahu sarjana hukum. Lepas orang awak nahu sarjana ekonomi. Rata-rata ahli hukum, ahli apa itu? Orang kok, itu aja. Orang kok ahli. Orang Islam banyak tertinggal di situ. Maka kita harus bangkit, tambah ilmu. Ya, ini tekan nang ibu-ibu citor dulu, kaji dulu, lang citor ya, jelolo Tahun 60-an pernah terjadi di suatu kampung. Di kampung lu ketua Jumat bahasa Arab. Bahasa Arab kan? Hati seorangnya dak tukar-tukar ora. Inyo torui. Pokok kalau sakit hati lu kolan le. Hati seorangnya di Sumalaitan ba pintu, Sumalaico ba pintu jo dak merah bro. Mulailah hati cakap macam kata balik. Ya. Innallaha wa malaikatahu
yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nah, ini atib kata mimbar obang 2 kali seperti itu. Yo bang Jumat kau mak ya di Mekah 2 kali yo bang apa 2 kali yo bang. Tapi yo bang di Mekah du lu masuk zuhur le tu pernah kami ke setongko keliling semayang apa pak cakonnya semayang kau beli zuhur lu masuk zuhur le Jumat le sejam le menyalam ke Jumat Allah bang bekolah masuk waktu Jumat tu bawa bang sekali le. Kalau awak di Muhammadiyah abangnya ketika masuk waktu rubano mulailah ketobah le ya. Ada orang tukang Apollo, tukang mengulung ketobah cakap kate hatib cakap nawini di umana moramla dah takkan nang le membepiti karamla doa hari Jumat datanglah ramla bini ke masjid itu abang sedang mau cakap ketobah kode di pintu tu piti mana ya ramlatun pitiyun bawaun kasurun birahmatika ya arhamar rahimin. Ulan antul lah ya ramlatun kunciyun bawaun kasurun birahmatika ya arhamar rahimin. Gua mau ngomong juga. Nanti dia dah kata jaga lah baca kok je bini. Dia apa? Ndak lain mengerti sanjur. Itu dia contoh. Sahabat itu dah. Itu dia. Maka ilmu sangat penting. Kau kawalahan awak so. Generasi kami gua, boleh lah. Generasi Yahudi, generasi saya. Coba anak-anak kami. Kita harus kader. Siapa yang akan naik mimbar nanti? Orang-orang ini sudah tiada. Siapa? Kalau harus bisa baca itu dekaputan khatibah. Misalnya ya kena doka MM-nya bu ya. Kami cek kok kinso. Kok ndak datang dah? Kok ndak terjadi? Ndak datang hati ku dah. Ndak bisa naik katil. Kewalahan tak apa-apa. Jole naik katil le. Maka kalian kita sebagai orang Islam harus manawu ilmu. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Siapa yang nak dunia dengan ilmu. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Siapa nak akhirat dengan ilmu. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Siapa nak kedua dengan ilmu. Aku harus sekolah, harus menuntut ilmu. Ama-ama ikuti sekolah kanya. Nali sekolah je le, sekolah mana le? MDA nak temo dah. Ya. Sekolah MDA nak laku lah masuk MTS temo dah. Ikuti sekolah apa-apa dah. Rajinlah nak ngaji kau. Rajinlah pewirid kau. Ya. Tambah ilmu tauhid. Jangan merasa cukup dengan ilmu. Tambah ilmu tauhid. Ketinang nenek awak gini, anak-anak awak gini. Semangatnya sekolah tu kurang. Ya. Kuwatul ilmi. Perkara semayang banyak nak tentu. Ya. Ada yang mau tanya. Di pasar apa? Ada 3 rakaat semayang subuh je ya.
Orang biasa 2 rakaatnya kok 3 rakaat. Nyurang kok membaca ayat sejadah. Maka pakai sujud sejadah. Kecil 3 rakaat deh. Sudahlah ya takbirun itu sujud Imam Jacob kok nanya kata beliau kecil 3 rakaat deh. Awak salang ugang senana awak dan hadir. Ya, jadi ugang nanda menawu ilmu ko suko menyalang ugang pak. Itu ciri-ciri lu ya. Ciri-ciri ugang nanda menawu ilmu suko menyalakan ugang. Maka perlu ilmu kok. Di rumah tangga cina tujuan. Istri yang tidak punya ilmu akan kacau rumah tangganya. Kok ada pengaruh? Apa contoh ya? Abang lu pulang kerja, lepon nih. Bang makan kau? Sianu Joko datang kau meja kau bang minta piti, minta utang. Kalau lah bayi utang lu lah kena kadung ke polisi deh. Nah bila bang lu nasi deh. Apa ilmunya? Jangan diceritakan kalau suami mau makan. Kalau sudah makan dong, letan-letanan bau cito. Itu ilmunya. Di banyak pegawai ilmu pun ilmu agama aja dong. Rajin awak menambah ilmu, jangan merasa cukup dengan ilmu yang ada. Lah, ada bertanya. Ini mak tenan di Pulau Linggong lah tanya. Biasa tanya. Quwwatul ilmi. Yang ketiga, quwwatul maliyah. Kuat ekonomi. Kalau enggak kuat ekonomi apa? Kadal pakru ayyakuna kufran. Kepakiran itu akan mendatangkan kekafiran. Kok akibatnya? Maka kita harus meningkatkan usaha. Fa iza qudiyatis shalah fantasiru fil ardh. Apabila kamu telah selesai melaksanakan salat, fantasiru fil ardh. Bertebaranlah kamu di muka bumi ini. Cari karunia Allah. Bekerja. Apa bekerja? Amak bekerja. Berkumpul jauh rumah. Ya Pak? Banyak. Ada yang membuat kopok jauh, ada yang membuat lopek rugi. Usaha Pak. Jangan menjadi orang pemalas. Ikuti masalah awak Pak. Bapa awak nak maju umat Islam kau. Pamale bekerja. Piti nak banyak, makan nak lama. Awak sogan. Tak nampak orang. Maka kita harus menjadi orang yang rajin berusaha. Kuat ekonomi awak. Ya. Kalau tidak ikut ekonomi apa ya Pak? Kalau gini, payah ekonomi yang ini. Ya Pak? Kalau kita siapkan usaha kita apa yang mau kita buat. Apapun kan buat dengan bisa menghasilkan uang. Kita harus bisa atau bisa nak mengatur kehidupan awak. Jangan tergantung kepada ayah dan nama. Ya. Jadi kuwatul maliyah, kuat ekonomi. Jangan kita menjadi peminta-minta. Malu ada. Tiga kuat akidah, kuat ilmu, kuat ekonomi. Yang keempat, kuatul akhlak. Ancak perangai. Awak ancak perangai ancak. Itu nenek lo.
Awak buuk perangai buuk. La ilaha illallah. Tak dapat dia ambil ciju orang. Ya. Awak buuk perangai elok. Tu tengok sabu dia tu saya esok. Yang, ya mak. Buang kalau macam bini so nak, biarlah buuk mana asal elok. Apa kau suruh? Biarlah kurang-kurang ketek potongan nak menantu atau tapi ancak perangai. Nah itu kita cek. Ikut perangai, kau tidak gini minta ampun buat gini kau. Maka akhlak kau tu misi Rasulullah itu. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus ke dunia ini kata Rasulullah menyempurnakan akhlak. Akhlak zaman gini. Jangan baca je. Ini berita kemarin semalam. Seorang anak membunuh orang tuanya. Ayah dibunuh dah. Ada juga yang membunuh ibunya. Bapak Bayu. Maka akhlak kolak tanggung jawab bersama-sama. Tapi tidak pernah terlepas daripada tanggung jawab orang tua. Kau ayi tang diulu kau tu sampai kolak. Johnny ayi tang diulu Johnny tu sampai kolak. Maka elok pangai awak sebagai ayah, jadilah ayah yang dapat dicontoh. Ibu sebagai ibu, jadilah ibu yang dapat dicontoh. Itulah anak waru pangai. Salah satu tanda perangai orang sekarang itu buruk adalah satu, tidak punya rasa malu. Iya ya, nak malu boleh kan? Kalau malu tak nak boleh. Kata Nabi, fa iza lam tastahi fasna ma syi'ta. Kalau kamu tidak punya rasa malu lagi, buatlah sekehendak hatimu. Buatlah sekehendak hati kalian. Malu nak binyoleh. Ya. Kalau dulu anak-anak dulu hormat ke awak kadang-kadang ke Pak. Dan pernah ada ngaji satu masaji Maulid Nabi. Dak dikuk ora jauh 1 kilo dari sini kau biar. Lotang lah dia orang temu kawan di muka dulu Pak. Temu kawan tak buya. Tiba apa aja orang kuat dimakan dia deh. Temu kawan apa dulu Pak. Tandai sado. Dan ini apa ya? Kiyo kalau punya tiru deh. Gawat sih kok. Dah doa lah. Antok mau caro. Tang sama melo. Dah dosa ju ayah melogang dulu Pak. Pada ayah situ. Yang baru Pak. Dah. Gawat ini. Kalau anak-anak dulu kau nebangi dia guru, kau nebangi dia ayah mana anakku. Kalau anak-anak kini kau nebangi dah anakku dah. Melalang Anak-anak dulu sogan ke guru, takwil ke guru, sekolah je guru, menyara je nya. Kau ni abok lah. Siga-siga tak kau ni abok. Guru nak bangi ayah marah. Cuba anak ini. Cubalah kakak kata. Melapor lah ke polisi lah. Tu jelek-jelek kau bawa yang anak-anak awak ni apa? Ini sana kau kan dia. Maka sedang belajar. Pikir apa roh? Ala apa roh? Maka sedang belajar. Tak boleh tegang roh. La ilaha illallah. Gawat. Dah. Maka kita harus punya suatu
komitmen kalau bahasa kini, suatu tekad supaya anak-anak awak elok panggil. Dalam pernah orang boswo anak-anak kau main bola ketika semai Jumat pak. Wadahnya dia hati comi bola lope ke balon leh. Yang lor lah. Tendang bola di luar punggung lope ke dapat. Mana masaji ibu ya jenis itu. Di kena kali itu bawa. Ayang lor. Main bola. Orang ke kota bakau orang main apa aja main juga. Tak bisa disabut gini dah. Dulu kini orang tua ko antara pengurus-pengurus ko namanya abut ke anak cakap. Ketat lah tiba ketek. Disabut lupa jadi setan deh. Setan kela tiba ni ya. Orang tukang menagang cakap disabut setan deh. Bayang dah. Jadi nak ni nagang lewi aja. Dimasuk juga ke media sosial pasal setan ni ya. Bayang apa roh? Disabut dah elok dah. Disabut dah elok, tidak disabut. Apa dia? Maka anak amak-amak kalau kena wangi dek ngurus kau, dia wangi lele. Kalau awak dia wangi lele. Kalau elok, tu nak kena menagang saja. Zaman sekarang banyak pembiaran. Akibatnya tidak kau jadi pembiaran. Celah. Ini kau rasanya. Amul. Dah. Lalu yang pertama apa ya kak? Nah, suka jile. Kuat akidah. Yang kedua, kuat ilmu. Yang ketiga, kuat ekonomi. Yang keempat, kuat akhlak. Yang kelima, kuatul ittihadiyah. Kuat persatuan dan persaudaraan. Kuat jiwa sosial. Ya. Lihat ada petang minta sumbangan petang di apa punya Pak? Ya ada ya. Dulu sosial orang tinggi. Orang mereka ambil rumah kok apa sesama kok teroyong mangki tiang udah dari sungai itu baga teroyong amak beladang padi lu pulang lah kok teroyong mangkui pulang cene itu kan dulu semangat kegotong royongannya tinggi semangat sosialnya tinggi situ tu sedia umat Islam kok wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Bertolong-tolonglah kamu dalam berbuat kebaikan dan takwa. Jangan kamu bertolong-tolong dalam dosa dan permusuhan. Persatuan. Awak kau harus kompak. Kabuki sama mendaki, kaluga sama menurun, bagi sama dipikul, ringan sama dijinjak. Satu. Ada musaji 2 kali tukar pengurus sebulan pak. 2 kali tukar pengurus. Gila bantah panjang aja. Gila mesti tongkol aja. Gila lo maju pak. Maka awak harus kompak. Ya. Harus kompak, harus bersatu. Seperti payah di Indonesia. Menyatukan aja, payah. Suatu organisasi aja payah menyatukan. Awak sekampung aja payah menyatukan. Itulah. Aku kita nak maju awak umat Islam kok harus bersatu. Ada orang berbeda Pak. Berbeda ibadah amalia. Nyo biasa kunut. Di negara di situ ndak apa kunut dah. Muit masjid lah kami cik sikonya. Muit masjid lah secik situ. Karaoke. Kenapa kok dipertengkarkan? Mulia dia pakai kunut subuh je ya mulia. Mulia ndak pakai kunut ya mulia. Tu mana tu nak tidur mulia ya? Nak tidur semayang subuh. Aman wak dah tu.
Ya. Doa sesama mulia, mulia. Doa sendiri-sendiri mulia. Mana orang tidak mulia? Hendak berdoa seketik jua. Assalamualaikum, assalamualaikum. Qalulah. Nah itu maka awak jangan mencari perbedaan, carilah persamaannya. Payah Pak dalam jemaah aku banyak pun. Di Baitul Hamdi ke tak ada kete kan nak nampak nak kan tetang kau cendol. Cendol Kalau lebih banyak so entahlah. Payah Pak. Persatuan dan persaudaraan sosial, jangan mementingkan diri sendiri. Saya pengalaman ketika pergi haji mak, di hotel, di tenda. Nan seorang nak niu pakai AC dah mak. Matin. Nan seorang idin. Mana boleh tunggu mak? Seorang nak matin, seorang nak idin. Nan seorang lolok mati lampu. Nan seorang lomir dah. Cur mak. Seorang nak idin lampu, dan seorang nak mati lampu. Apa ya awak kan? Itu awak kan. Maka kita harus menimbang-nimbang perangai yang ketujuh dia orang. Selego yang ketujuh dia awak. Lah. Jadi mau kompak ya. Jangan terketahuan kau. Sulit joki deh. Kalau le kompak awak. Jangan sampai awak menciptakan gol bunuh diri. Gol bunuh diri apa? Awak sama awak berbantah. Bukan pihak ketiga dengan awak bantah. Nah, jadi umat Islam harus bersatu padu antara satu dengan yang lainnya. Itu nangka 5. Yang keenam, ya Pak, dapat kajinya. Yang keenam adalah kuwatul jihad. Kuat jihadnya, kuat perjuangannya. Ya, kini semangat juang kini kau ikuti keleman apa? Umat Islam pernah menang dalam peperangan dengan jumlah yang sedikit. Perang Badar, umat Islam kete, umat kafir banyak. Tapi menang di umat Islam loh Pak. Menang. Apa rahasianya? Semangat juangnya tinggi. Semangat pengorbanannya tinggi. Semangat keikhlasannya tinggi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh berjihad mencari keridhaan kami, kata Allah, kami tunjukkan jalan-jalan kami. Semangat juang betul kurang gini. Kalian sekolah konangmu apa dulu? Buya aku pakai sekolah masak sendiri, berjuang, masak sendiri, menyuci sendiri. Kalau gini, lah pakai masak sendiri lah. Pakai apa? Pakai catering. Nih, jangan masak anak kau. Dia telah perlu catering le Pak. Pakai Gojek. Pakai apa nama? GoFood. Tak Gojek, tak GoFood lah, tak GoFood lah. Lah, halo, ya. Tolong antarkan nasi 10 bungkus ya di Simpang Aman. Alah, tibo nasi kali. Saya Pak. Loda kain. Kalau kami sesuatu menyasa sendiri, menyuci sendiri, setrika sendiri. Kalau gini, pakai apa? Laundry. Lah Banten ke laundry sudah bogosok kali.
Jadi di mana susah anak kok. Tutiu sekolah no nawu apa ju. No menapik dok. Nya enggak ada perjuangan dah. Semangat juangnya lemah. Itu. Tak boleh masak sakit kita curang. Sanang aja. Piti dan Nabi ya. Ayolah, kau ya kimi ya transfer ya. Tengoklah apa lah ke rumah, ke bank nomor, ke ATM no. Ya kimi ya. Terus, lah sampai. Semini je mak sampai dah. Boleh. Dan sekala dulu duduk orang dekat peti kotor rumah nanti pekiriman. Kalau tiba pekiriman ayar. Deh. Nang kena nanti apa yang maknanya goreng ubi. Goreng ubi macam-macam. Tutirnya seminggu lah mau goreng ubi lain baun. Lai meningkat kata goreng potai, goreng jauh yang. Itulah caru. Ini anak-anak ini dah ada perjuangan. Sehingga apa? Buat skripsi, upang. Awak nak ngetik sendiri, cek buku sendiri, awak buat sendiri. Jadi tu. Oh dan untuk dan aja lembu itu mak, untuk orang lain bagai nak piti pulur kali dia membuat turu. Lah, di semangat juang, semangat pengorbanan tinggi. Kalau nak mu cenetura, nak kenapa wara? Cayolah. Jadi umat Islam harus punya semangat juang yang kuat, semangat juang yang tinggi. Dah. Lah ada bertanya. Assalamualaikum nak nampak alamat tanah luar. Tanya lagi. Jika bertanya mereka, apa kaji kita jaga di apa di Musaji? Kaji kami adalah 6 macam modal utama orang Islam untuk mengisi tahun 2026. Di terakhir saya sampaikan satu doa. Nan kenapa baca? Nan kenapa baca? Ya. Tak doa tiba ayat Quran. Bacalah surat ini ketika apa pai ke mana-mana mah. Amak pai ke mana-mana. Apa nak dibaca bu ya? Surah Al-Quraisy. Li'ila fi Quraisyim ila fihim rihlatash syita'i was-saif falyabudu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Tiba di wa amanahum tu baca 3 kali. Lah tiba di wa amanahum min khauf tu baca 3 kali. Lah apa pai motong, pai panen, pai mangale, anta diganggu gang, anta ndak makan, anta banyaklah anta. Baca kumak. Bacalah surah Al-Quraisy. Hasilnya apa ya? Menghilangkan rasa takut, menghilangkan rasa cemas. Bacalah surat itu setiap hari 3 kali pagi, 3 kali siang, 3 kali sore. Kenapa ini ilah Quraisy menjaga? Baca itu. Inilah kira-kira yang dapat saya sampaikan pada malam hari ini. Mau berdoa dulu kepada Allah, mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Ya Allah ya Rahman, kami jemaah Masjid Baitul Hamdi ya Allah, sehatkan semua jemaah kami ini ya Allah. Sehatkan keluarga kami yang sakit ya Allah. Mudahkan rezeki kami ya Allah. Mudahkan segala urusan kami ya Allah. Jauhkan kami dari segala musibah yang bisa menimpa kami ya Allah. Jauhkan kami daripada hasad, dengki dan iri hati ya Allah. Rabbana taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahassuana wa kullu ibadatana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.